Iga-aastasel eesti keele õpetajate tänuüritusel tunnustas linnapea Mihhail Kõlvart kõiki emakeeles haridusandjaid. Rõõmsa sündmuse taustal seisavad aga koolijuhid silmitsi õpetajate puudusega. Tallinnas on algaval aastal puudu 190 õpetajat. Õpetajad oleks vaja rohkem. Ja mitte ainult Tallinnas, vaid tegelikult peaaegu igas omavalitsuses. Ja see on palju suurem probleem kui ainult ühe omavalitsuse mure. Ja tegelikult see on meie tuleviku küsimus, kui mitte öelda eksistentsiaalne küsimus. Lapsi harida on kulukas. Kui õpetajad jõudsid just hiljuti rõõmustada palgatõusu üle, siis paari päeva eest rääkis haridusminister, et järgneva 4 aasta jooksul on kavas haridusvaldkonnas teha kärpeid 200 miljoni euro ulatuses. Linnapea Kõlvartile tundub kokkuhoid võimatu, kuna valdkonnas on juba praegu vahendeid puudu. Mina küll ei kujuta endale ette, kust seda raha võtta. Tegelikult me räägime sellest, kuidas tagada õpetajatele palgakasvu. Ja selleks loomulikult riik peab eraldama täiendavalt vahendeid. Ja täna me ei näe finantsplaanides seda ressurssi, mida kavasatakse haridusele täiendavalt eraldada. Mure, millega venekeelsed koolid silmitsi seisavad, on aasta pärast eestikeelsele õppele üleminek. Hetkel näib, et selleks reformiks pole piisavalt vastava kvalifikatsiooniga õpetajaid. Ei saa nii järsku, et täna ta õppis venekeeles, nagu nüüd tahetakse riigis teha. Täna ta õppib matemaatikat venekeeles ja äkki homme ta hakkab matemaatikat õppima eesti keeles. No see ei ole ju loogiline. Et oleks väga hea, kui meil oleks rohkem sellest võimalust just meil Lasnamäel kuskile välja sõita. Kas või ütleme Pärnu koolidesse, just eesti koolidesse, et meie õpilased saaksid suhelda eesti keeles eestlastega. Oleks vaja ikka õpetajaid, neid, kes valdab väga hästi eesti keelt, need, kes saavad ikka eesti keeles nagu oma emakeeles rääkida, vot seda on vaja.